da se vratim. Da se vratim, što bih tada napravio drugčije? Što to nova sada znadem, a što nisam znao prije? Da se vratim. Da se vratim, zar bih opet toliko griješio? Ili bih tada, znajući što slijedi, svaki problem samo usput riješio? Da se vratim. Da se vratim, bi li bolji čovjek tada bio? Ili bih nekim drugim putem sve još više nevoljko iskrivio? Da se vratim. Da se vratim, zar bih opet gorljivo te ljubio? Ili bih ti samo okrenuo glavu, znajući da poslije ja sam te izgubio? Da se vratim. Da se vratim, vjeruj, mogao bih, ali neću. Što da bistre vode lijem, mjesto živom, uvelom cvijeću.